Où est-ce qu'on va après? Pas par là. Ouh, c'est par là-dedans. Waouh. Ah, c'est peut-être là. C'est peut-être là. Parce que là, ça va par ici, mais nous, on va... Tu vois? Petite extension géocaching. On vient de là en bas. On le trouve. On va retrouver la sortie. Oui, on va. On vient de là en bas. Oui, c'était un peu scabreux. C'est vrai. Là où il y a quelqu'un, sur l'autre aussi, là-haut. Alors on a cherché à manger au kiosque et la dame très coopérative, comme le menu n'était qu'en tchèque, elle nous l'a expliqué dans une autre langue qu'on ne parle pas non plus. Je mange quelque chose qu'on avait déjà mangé en Hongrie, un genre de crêpes frites. Et Fred mange quelque chose qu'on n'avait jamais mangé.